Si tu me payes un verre, je ne te demanderai pas qui tu es, d'où tu viens, si tu sors de cabane, si ta femme est jolie, si tu n'en as pas, si tu traînes tout seul avec un cœur en panne. Je ne te dirai rien. Je te contemplerai. Nous dirons quelques mots en prenant nos distances. Nous viderons nos verres et je repartirai avec un peu de toi pour meubler mon silence. Si tu me payes un verre, que j'ai très soif ou pas, je te regarderai comme on regarde un frère. Un peu comme le Christ à son dernier repas. Comme lui, je dirais deux vérités premières. Qu'il faut savoir s'aimer, malgré la gueule qu'on a, et ne jamais juger le bon ni la canaille. Si tu me payes un verre, je ne t'en voudrais pas de n'être rien du tout. Je ne suis rien qui vaille. Si tu me payes un verre, on ira jusqu'au bout. Tu seras mon ami au moins quelques secondes. Nous referons le monde, oscillant, mais debout, heureux de découvrir que si la terre est ronde, on est aussi rond qu'elle et qu'on s'en porte bien. Tu cherchais dans la foule une voix qui réponde. Alors, paye ton verre, et je paierai le mien. Nous serons les cocus les plus heureux du monde. Cela a commencé, cela s'est terminé un matin de printemps tout gonflé de tendresse. J'ouvris les yeux, tranquille, tu étais allongé, et le soleil brillait à rayons déployés, et la maison semblait, par ses poumons de pierre, gonfler ses murs de ciel, de joie et de lumière. Tant de bonheur chantant, à bouche que veux-tu, soudain me révéla que je ne t'aimais plus, madame ma moitié. Et j'en fus éperdu. Oui, j'en fus éperdu. Et comprends ma détresse. Perdant d'un seul instant moitié de mes richesses, la moitié de mes jours, la moitié de mes nuits, en plus de ma moitié, hein, ta moitié de vie. Bref, c'est pour ne plus faire les choses à demi, car en te désaimant, j'avais perdu l'amour. J'étais cocu, en somme. Oui, trompé par la vie. Que ce soir-là, je te fis cornette en retour, madame ma moitié. En contre-mal d'amour. En contre-mal d'amour. Car, je n'ose le dire, j'en avais ras-le-bol. Même pour un empire, je n'aurais pu remplir mon devoir conjugal, tant tu me pompais l'air, l'âme, jusqu'à la moelle, à tel point que la moindre gueuse dans la rue désemparait mon cœur d'un battement de cils. Allongé près de toi, si loin, la nuit venue, notre amour se noyait, sans que je fasse un signe, madame ma moitié. Qu'était-il advenu? Qu'était-il advenu? Et par quel bout finir ce qui fut le meilleur et qui devient le pire? À coup de croche-cœur ou à coup de bâton, à l'endroit où le bas du dos change de nom. La corde s'est cassée, et l'on n'a qu'une vie en partage. Il nous reste à vivre l'autre partie. À défaut d'être amis, soyons bons ennemis, afin que je vous fasse
en revers de la noce, madame ma moitié, ma demande en divorce. Ans 40 ans. Mais c'est le bout du monde. Je me suis dit cela, c'était à peine hier. Et voilà qu'aujourd'hui, c'est question de secondes. 40 ans. Pas déjà. Sinon, à quoi ça sert d'avoir eu 18 ans, des cerises à l'oreille et des fleurs aux cheveux, d'avoir tout espéré? L'amour, à lui tout seul, était une merveille. Et puis, le temps passait, dont je n'ai rien gardé. « 40 ans. 40 ans. C'est presque ridicule. Je n'ai rien fait du tout, sinon quelques erreurs. L'innocent que j'étais, je le vois qui recule. Il a beau s'en aller, je le connais par cœur, je le connais déjà depuis 40 années, de face et de profil, en noir et en couleur, et ses anges gardiens et ses âmes damnées. Je sais ce qui l'enchante et ce qui lui fait peur. « 40 ans. 40 ans. Non, ce n'est pas possible. Pas aujourd'hui. Demain. Une semaine ou deux. Hier, on me traitait encore d'enfant terrible. Comment aurais-je fait pour être déjà vieux? 40 ans. Oui. Déjà. C'est beaucoup pour mon âge. Pauvre petit jeune homme. On a des cheveux gris. On est un peu morose. On va devenir sage. On n'a pas fait grand-chose et l'on n'a rien compris. À 40 ans passés, la jeunesse commence. Je vais me répéter ces mots-là tous les jours. Je vais déambuler en pleine adolescence, perdre mes illusions, réinventer l'amour. 40 ans. 40 ans, c'est l'âge du bonheur. Pour l'homme que je suis, c'est l'âge des victoires. J'ai tout ce qu'il faut pour faire un beau vainqueur. Mais déjà 40 ans. Je n'ose pas y croire. Mon amour, mon amour, mon amour, mon aimé, à l'heure où Paris rêve, à l'heure où Paris dort, à l'heure où le laitier passe annonçant l'aurore, fantôme du bonheur, cesse de me hanter. Nous nous sommes aimés avec tant de tendresse, nous nous sommes quittés avec tant de détresse. Je ne sais plus pourquoi, je ne sais plus comment, je ne garde qu'en moi la magie de ce temps. Te souviens-tu du jour où je t'ai rencontré? Souviens-toi de l'ivresse et du premier baiser. Te souviens-tu pourquoi? Te souviens-tu comment nous devînmes amis? Nous devînmes amants? Mon amour, mon amour, mon amour, mon aimé. Nous étions tour à tour victimes ou meurtriers. Trop s'aimer, c'est un peu comme ne s'aimer pas quand on a peur de perdre ou de faire un faux pas. Je ne crois plus en rien. Que veux-tu que j'espère? J'ai ce que je mérite et je devrais me taire. Oublier le printemps et le chant des chimères. La ronde continue et je ne puis m'y faire. Paris n'est plus Paris. La Seine n'est plus la Seine. Les amours neuves n'ont pas la fraîcheur des anciennes. Je vis, puisqu'il faut vivre, en oubliant le temps où
tout petit poussait, mon chemin était blanc. Allons, mon cœur, allons, c'est un commun problème. Il faut, quand bien ou mal, l'amour fasse des siennes. Qu'importe si c'est elle ou bien si c'est une autre. À chaque floraison, les amours s'en reviennent dans les rues, en robe de grisette, vont d'étoile en étoile, de fenêtre en fenêtre, volent de ville en ville, en chantant et dansant sur 1000 cerfs-volants de l'amoureux printemps. Mon amour, mon amour, mon amour, mon aimé, à l'heure où Paris rêve, à l'heure où Paris dort, à l'heure où le laitier chante, annonçant l'aurore, fantôme du bonheur, cesse de me hanter. Je ne sais pas du tout pourquoi je suis si triste, et je le suis pourtant ce soir, infiniment. J'ai le cœur en souci. C'est le mal des artistes. Dieu sait quand je dis vrai. Dieu sait pourquoi je mens. Je me suis pris souvent pour le diable en personne. Ou bien pour un Jésus. Allez savoir pourquoi. Ce soir, je ne sais plus. Mon désarroi m'étonne. J'aurais mieux fait, je crois, de me prendre pour moi. Au moins, si je savais ce qu'il me reste à faire, ou combien faudra-t-il payer pour le savoir. On croit ce que l'on dit, puis on croit le contraire. Grâce à Dieu, je suis sûr que les corbeaux sont noirs, les hommes maladroits et les femmes volages. Je sais que le temps passe et que l'on n'y peut rien. Depuis fort peu de temps, je sais que j'ai mon âge. Certains écrits de moi sont déjà très anciens. J'ai beau vivre content, je suis inconsolable. On croit toujours à tort qu'on ne vieillira pas. Les regrets que j'en ai sont inimaginables. Oh, Dieu, si je pouvais revenir sur mes pas, nous ne saurons jamais le fin mot de l'histoire. Il nous aurait fallu beaucoup de temps pour ça. Toutes les vérités auxquelles il fallait croire ne seront pas pour nous. Ne le regrettons pas. Quelles sont les vérités dont s'abreuvent les hommes? Talisman sans valeur de sorciers fatigués, mensonges maquillés, blasphèmes. Ou c'est tout comme? Vers quel port, à présent, allons-nous naviguer? N'importe où. Mais pourvu que ce soit en arrière. Marcher vers un enfant qui me ressemblerait, lui crier « Méfie-toi !» Une vie tout entière ne te rendra jamais le peu que tu valais